Sangrang shala mora shala amsayo haste hapang eba ayukni bekhakti kaisa khitai nokni samung sapai mani tini mora chara amsayo lukurokno sayawi no khitai nokni samung khlaijaknai mani khri rok samung tangnai rok talangnani phaimani phiaba a amsani lukurok nugui lahar kasulaika 2017 te 2018 bisiwa samung phaipano or samung rok tabukbo payakho eba mistri ni rang mayani bagino toilet eba khitai nokni bebak mani khni rok talangnani phaika hani sakai mistri ni samung tangnai rok yang batara clear ong nagina anke je tini oro ayuni yaktoi samung tangnai eba mistri hinsakuna mistri hisab tangnai ngai ni yo tini mo mani tlangana manile mo tamni karon eba tamni bagai ni tini obno tlangani nanya nakha song 2017-18 kam tangmani ko total ta busuk phaika ta saimaya mane song tangmakai 89 ta ko toilet 89 ta o jaga go rang kisamaya ko bal multe ani ore pru tongo bidu thani bari kha ang riyo bidu sar sung no ang bisar sanka bisar khai bari ya borogo kai ang tai man tai tongo ko 72200 taka man tai toilet ni rang kai total to abo to ongko 1,95,800 taka ni bisingo ang manka 1,23,600 manka dai ongko 72200 man tai tongko kai o rangmaya hinise o malno ang tabuk telang siniyang nang busu bisiromyo je rangmai ang tongo toilet ni 2017-18 kam tangmani kai tabuk to 2022 nang abur niya golo je 17-18 niya golo aurne ayu eba dono je samung tangnai abu bai mada malakha malaijak tamoni sabo bo sawa mase rina hine kai thane maso ko ang to thang yani logani ko mistri buk tongo bo thangjak bor thangai salaijak salai bo kai sawo maseo ang 12,400 khalai rinai ga o jaga abo bo 5 tarik ni bising rina ko oda bangkha bole kai arang mada bangkha o rang no ang sanai tabuk mane o rang kai ko kanai 7 tarik ko riyo 8,000 tai 4,000 kai tini khana hine taw boriya ingkai eto bosor je riya je video ni kana je bo bai ko simani jaga wo aboriya ingkai bono tai bisas khailia hine o mani no ang telang mani tabuk apni yagolte phemale phekona je mas rena hini sabani yagolo malaya ayu ni bu dilip malaka nini bungke badisan sakma bainor tini tangai oro eba tamni bagi lama ka sulai mani sini tung tinoro lama ka sumnangkha dakhai sini I leptin tangnani hinoi jono o onek asasrika sini niji phano sung leptin maya kho kai chung badi bo onek tongo kubang maman thai kai amorok bo maya kho kai amorok ni bago chung tinoro kasmak laikha o je mani tlangnai abole je gari bai boksai mani tlangnai abole sabo abo hongkai sini parani no mestri khayo bati chencakma hnoi bo onekta kam khayo nok bo nargoi buni kam khayo hongkai o leptin rok bo khaine ni bo narokjak hongkai aboni bisingo bo rangmaya kho hnoi tini bo kasma ko boni manino tlangnani hnoi bo ongkhori gari uti saka rangmaya ni bago nono bo bisi khobjak sini abo korati sara bisi khobjago lama oborot kheka eba o je tini leptini je toilet ni samung khlai jangnai abo tamni bagai tini kasunani nangkha bele hambai sini tum media no sini khai jorali man bagoi chuno chung nari chung korti sara bisi ni ongoi chung je leptinok 2017-18 ni sini je samung khaimani samung pending kalaijak khainai ni sawo khaya ayu khai nini dilip malakar Ikiao leptini je kisa samung khaimani o mesturi rok rangmaya no jita mal tongmani mal matra tongmani abo bok talang thana nai mani abono chung apatatto kasoi narokha ingkei tabuk abono dakti proshasonic khetre nini secretary biduni thane chung অনুরোধ khayo dakti o samung no dakti complete khaina bagoi tini onek leptinok mayani bagoi onek obijog khayo kintu ayu tabuk oro kurui ayu dilip malakar bo transfer thaka o kortisra kurui tabuk je khanamani mote khai solengtau tongonoi khnabo obono dakti bidu action nathung osuno ani kok mo bo constituency khobjak abo 48 korom chara nangke mo bo yarok ni plantation na je toilet khlai jakone bo abo 17-18 no 17-18 khlai jago nangke or ni je ayu tongnai je or je tonglangnai o ayu le tak transfer thangjak da
ट्रान्सफार थाका दिलीप मालाकार 2019 थाङो ओंखाय नरनि जे नाहारमं एबा जे कासमं नरकनो फाइनाय फैया एबा कुनु फानो नरक साया एबा कुनु सक्सेस रिया ओंखाय नरकनि बसकां स्टेप तामंनाय बसकानि स्टेप जों जत सालायनो स्टेप नानाय ऑफिस गेरेबनाय हायसले